Di'ak, ha'u-nia naran Elisa. Iha momentu 2019, ha'u hanesan estudante Departamentu Polítika Públika. Momentu ne'ebá ha'u-nia prosesu aprendizajen la'o ho di'ak. Depois de semestre 5 ou 6, se não me, ha'u ladún lembra ona. Iha momentu ne'ebá ami ezame matéria gestão dos projetos, ami ezame matéria refere, momentu ne'ebá ami hala'o ezame orál, ezame eskritu la iha. Iha ezame orál ne'e, ha'u seidauk ezame, maibé iha komu tuir objetu, ezame tuir naran, alfabetu nian, husi A mak mai uluk. Ha'u-nia kolega ne'ebé ezame uluk, iha balu ke hetan asédiu seksuál. Iha balu hetan, iha balu mós hetan liuhusi mensajen. Entaun momentu ne'ebá ha'u rona, ha'u ta'uk. Ha'u bá uma, ha'u relata ba ha'u-nia pai, katak ha'u lakohi tuir ezame. Ha'u lakohi tuir ezame tanba ha'u ta'uk orsida bá bele hamosu hanesan ne'e, hanesan ha'u-nia kolega sira ne'ebé liu tiha ona. Iha momentu ne'ebá ha'u-nia pai konsege kontaktu duni reitór. Komu ha'u-nia pai sente la di'ak, ha'u-nia pai kontaktu reitór. Maibé depois de kontaktu reitór, la kleur informasaun espalla tiha ona. Informasaun ha'u mai eskola, ha'u rona komesa rona oin-oin ona. Iha momentu ne'ebá aula, profesór refere nia aula, ha'u partisipa, maibé iha absénsia, ha'u-nia prezensa, maske prezensa iha, maibé nia kuat tiha ha'u-nia naran, nia kuat tau xis tiha katak ha'u falta. Ne'ebé ha'u komesa sente ladún di'ak. No ha'u hetan mós informasaun husi adik sira katak, profesór hatete ba sira katak ha'u bele eskola ne'e to'o ferik mós ha'u-nia valór ne'e la sei la fó. Ho ida-ne'e, ha'u konsege kréditu iha nia matéria. Ha'u kréditu duni. Depois hotu tiha, ha'u atu hadi'a, ha'u tuir duni aula lubuk ida. Ha'u sente hanesan ladún di'ak, ha'u deside halo karta transferénsia muda ba Eskola Universidade da Paz. Ne'e de'it, obrigada. Di'ak, dala ida tan, mai ita basa liman, no ita tenke reziste nafatin, no tempu ona para ita luta kontra, hasai, hanesan ohin maun dehan terrorista seksuál iha ita-nia kampus. Durante ne'e nia sente forsa tebetebes, até nia halo afirmasaun katak, se imi hakarak xoke ha'u, imi mós tenke forsa. Tanba saida mak nia afirma hanesan ne'e? Tanba universidade asegura, tanba dosente departamentu sira asegura. Tan ne'e ita evidénsia la iha, sira abandona dadus sira-ne'e, maibé faktus sira abandona. To'o faktus ne'e iha, maibé ita nega, departamentu taka matan. Até auditores sira mós fó presaun ba departamentu, maibé sira la halo. Fakuldade eis-dekanu sira, sira hatene kazu ne'e, reitór hatene kazu ida-ne'e, maibé sira la halo buat ida. Tanba ne'e mak dosente predatór ou terrorista seksuál ne'e kontinua dezempeña ninia interese seksuál, liuhusi fó kréditu ba kolega feto sira atu hatán ninia ezijénsia seksuál sira. Tanba ne'e, kolega sira, ita reziste nafatin, mezmu ke ida-ne'e Departamentu Polítika Públika mak hahú, maibé ne'e fó lisaun hafanu kolega sira hotu-hotu iha Universidade UNTL, no universidade hotu-hotu iha Timor laran tomak, tempu ona ita junta forsa, hamutuk ho ita-nia maluk feto sira, atu kontra hahalok terrorista seksuál iha kampus. I informa nafatin ba kamarada sira hotu iha ne'e, Departamentu Polítikas Públikas, no Fakuldade Siénsias Sosiais, no departamentu hotu-hotu ne'ebé mak inklina an iha UNTL. Ohin, depois de konferénsia imprensa, ita hatama karta ida ba departamentu, atu hasai sirkulár ida katak provizoriamente pauza atividade akadémika iha departamentu até iha solusaun. Solusaun mak saida? Tenke demite dosente ne'e husi kargu dosente permanente iha Departamentu Polítika Públika. Tanba ne'e maka ami husu favór, Profesór Sisto Ene, nu'udar diretór departamentu, atu koopera. Se la koopera maka estudante sei reziste no blokeia totál Departamentu Polítika Públika até iha solusaun. Tanba ne'e mak tempu ona profesór sira rona. Se profesór sira rona, mas lakohi prosesa ida-ne'e, ita-boot sira mós kontribui predatór ka terrorista seksuál iha Departamentu Polítika Públika. Tempu tuirmai ha'u fó ba diretór departamentu. Oke, di'ak. Bondia ba ita hotu. Furak demais ita-boot sira-nia konferénsia ida-ne'e. Maibé departamentu sente ofendidu. Tanba la iha koñesimentu husi asosiasaun ba departamentu. Ofendidu tanba saida? Jadi, ita ko'alia ba malu. Ita ko'alia kona-ba privasidade ema nian. Privasidade. Ha'u ko'alia kona-ba korpu dosente. Privasidade. Ita iha dadus ka lae? Ita iha evidénsia bolu mai iha ne'e. Aprezenta ba departamentu. Estudante ativu. Deskulpa. Se dehan privasidade, profesór sira hatene, dehan estudante baibain aprezenta ba departamentu. Maibé ita-boot sira hatene. Labele, labele, la fó tempu. Evidénsia, ami evidénsia, ami faktu sira. La fó tempu ba profesór sira atu asegura nia maluk predadór seksuál, terrorista seksuál sira. La tempu, profesór. Ami la fó tempu. Lae, ita reziste. Lae, ita la fó tempu. Profesór Magal, lae, lae, ami la fó. Profesór asegura. Lae, lae, lae. Tanba saida mak sira ezije? Ita evidénsia, koopera. Baibain, durante profesór sira hatene kazu ne'e, profesór Marcelino hatene. Ele, ele, kolega sira kalma lai, kolega sira. Kolega sira kalma lai, kolega sira kalma lai. Kolega sira kalma, se dosente, ita-nia dosente dehan sira la hetan lisensa, koñesimentu para ita halo ida-ne'e. Momentu sira halo harassment seksuál ne'e iha koñesimentu ka lae? Iha koñesimentu ba harassment seksuál? La'ós foin akontese tinan ida-ne'e. Levanta kleur tiha ona. Ne'e la'ós foin akontese ne'e. Ne'ebé koñesimentu ba saida? Asosiasaun akadémika? Se dosente sira presiza evidénsia, agora kedas ha'u fó gravasaun harassment seksuál ne'ebá, agora kedas hasai nia. Bele? Dosente sira hakarak ami fó evidénsia, sasin, vítima, ohin kedas hasai nia. Iha Timor, órgaun soberania segundu mak Parlamentu Nasionál. Sobu la halo buat ida. Satán ida ki'ikoan mós tekan hanesan ne'e. Halibur feto sira ne'ebé mak sai vítima, foti gravasaun, fó ba dosente iha laran, hasai kedas agora. Nia la hasai, ne'e kazu foun fila fali. Oke. Evidénsia iha ne'e, mas tenke konfirma katak ami-nia vítima seguru iha nia seguransa identidade. Se vítima sira la seguru ba ninia publikasaun identidade, saida mak nia tenke halo? Vítima barak lakohi aprezenta tanba sira ta'uk, sira hetan presaun. Tanba ne'e mak se hakarak ezijénsia evidénsia, evidénsia iha. Estudante ne'ebé mak imi prodús, la'ós estudante beten. Maka'as, matenek, tanba ne'e mak hakarak levanta. Ne'ebé profesór labele, ne'ebé beibeik ona akontese hanesan ne'e. Sira hakarak vítima balu, mai hakarak koopera ho departamentu para fó valór. Ne'e la'ós kestaun valór, ne'e dignidade. Agora sim. Sira husu, profesór Marcelino iha ne'e. Bolu vítima sira, ha'u fó valór, maibé tenke taka kazu ida-ne'e. Imi hanoin. Ne'e tenke kontra dezde uluk to'o agora. Sira sei asegura terrorista seksuál ne'e iha kampus. Tanba ne'e ohin depois de pers, ita sai ezije departamentu, taka provizóriu departamentu até profesór ne'e sai. Se sira kontribui, kazu ne'e ita levanta ona ba Ministériu Públiku. Profesór sira hanesan funsionáriu públiku, sira hatene, mas sira lakohi kolabora, sira lakohi levanta. Sira hakarak ita prosesa hotu, ita prosesa hotu sira. Profesór Felisberto, profesór Cid Maia, no nia asosiasaun sira hakarak evidénsia, evidénsia. Mas tenke konfirma katak sira seguru. Ita ezijénsia departamentu, depois vai Ita fó solidariedade ba ita-nia maluk feto sira. Ita ba hotu.